Merhaba arkadaşlar, Etkinlik Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte annemle slime yapacağız. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben başladım. Hep bizden slime bile. videosu istediniz arkadaşlar. Ben başladım bile. Azra da slime videosu yapmak sıkayım mı? size. Diş macunundan slime yapacağız arkadaşlar. Sıkayım mı? Sık bakalım. Bir sürü video izledik arkadaşlar. Hep aldatmaca, kandırmaca. Şunu katıyoruz oluyor, bunu katıyoruz oluyor neden falan hepsini dedik. aynı? Evet, sık. Hepsini sık, evet. Yani bir sürü şey yazmışlar arkadaşlar ama hiçbiri de doğru değil yani. Doğru olmayan şeyleri paylaşmayın arkadaşlar. Olmamış işte slime yaptık falan diye video paylaşmışlar. Yani bir ton video izledim ve hiçbiri de doğru düzgün yapamamıştı. Hiç olmazsa işte başarısız sonuç aldı falan diye bir şey yazdım. Anne neden hepsini koyduğunu anlamadım. Anneciğim, hepsini koy işte yapalım. Çok Hayır, şimdi değil. Onu şimdi değil. Ne zaman? Evet arkadaşlar, şimdi diş macunumuzu sıktık. Diş macunumuzu sıktıktan sonra size göstereceğim. Şöyle sürekli Ben karıştıracağım. Sen karıştıracaksın. Ben de arkadaşlar şöyle net bir şekilde göstereyim. Şöyle bayağı bir karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir karıştıracağız. Anne neden hepsini sıkmasaydın? Değilsin. Zaten kullanmıyorsun onu. Eskide artık atacaktım onu. Zamanı doldu. Zamanı mı? Hı hı. Ay ben bunu kullanıyorum. Çok eski oldu. 2 tane var Azra. Onu kullanmadım. Bayağı bir eskidi anneciğim. Eskisi mi bu? Hı hı. Yenisi de var. O da eskidi. Onu da atacağım artık. Yok, onu atma. Ve bunun da içinde taneler falan varmış. Eğer olursa gerçekten çok güzel Evet anne, taneli. slime olur. Taneli bu. Sanki içine tuzlar koymuşuz gibi olur. Evet. Ablacığım yapma, açık çünkü o. Kapattım kapağını. Ha, tamam. Hadi sen de yap Azra biraz. Bayağı bir. Mavi renk olacak Karıştırmam bizim lazım. slime. Evet. Hiç boya koymadık da. Bunun ötekisi de pembeydi galiba. Aslında onu yapsaydık. Yok. O bir tane. O da koydum, aynı. farklı. Bu da aynı. Bakalım hadi. İkisi de İyice aynı. karıştır hadi. Karıştırıyorum. Azra da yeni toka. Bak, az kalsın döküyorum. Yeni toka aldı arkadaşlar. Bakayım, çok güzel olmuş. Yakışmış. Arkadaşlar yoruma yazar. Pantolonumu da göstereyim mi? Pantolonu niye gösteriyorsun? Azra. Ama bir tane aynı böyle tokası vardı Azra'nın arkadaşlar. Böyle küçükken takıyordu. Ama kırıldı ve çok eskidi. Kırılmadı. Yani böyle kirlendi, eskidi. Anne hayır, kırıldı. Aa. Kırıldı. Bu toka Takmayla aynı ona kırıldı. benziyor. Ve çok yakışıyor Azra'ya bu toka. İyi bari. Kırıldı ucu, takma ucu. Aynısını bulabildik. Evet. Yeter mi? Diğer tokalarını da gösterebiliriz Yeter mi? arkadaşlara. Ben yapayım istersen, Yeter sen de mi? yeni aldığın tokaları getir arkadaşlara gösteririz. Sen yap. Ama tutkanı ben yapacağım. Yok, tutka daha koymuyorum. Azra, inanamayacaksın. Ne oldu? Arkadaşlar, kamera diş macunun içine düştü. Aa. Bez verir misin? Arkadaşlar şu anda siz diş Azra bez, bak bez lavabonun üstünde Azra. Azra, bak şuraya bak. Evet arkadaşlar, şu an siz diş macunun içinde yüzüyorsunuz. Evet. Siz diş macunusunuz. Diğeri nerede? Salonda. Nerede? Arkadaşlar, evet, temizleme işlemini yaptıktan sonra. Sadece bu kadarını bulabilir ve bunda bir tane Evet. tokası kayıp. Anne. Hayır, nasıl bir tane onu bulabildim? Bir sürü aldık senin çekmecende.
Toka çekmecende. Ben gidip geleceğim. Azra masanın üstüne koymuştu. Kütüphane gibi masam var ya. Hatta dedik ya okula giderken takarsın dedik. Onun üstüne koyduk. Evet. Başka da almadık. Ama bunda bir tane tokası kayıp. Evet Bunda arkadaşlar. bir tane- Vardır. Orada da görmemişsindir sen. Getir gösterelim. Arkadaşlar. Bu pembenin bu rengini aldık. Şöyle göstereyim. Azra bunu yarın okula tıkacak Evet, arkadaşlar. okula. Okul kıyafetine. Arkadaşlar biz ben okula başladım. Bu okulun ikinci günü. Nasıl geçti günlerin? Arkadaşlarla paylaştım dünkü videonu, okul videonu. Çok güzel. Çok güzel diye yazılar yazmışsınız arkadaşlar. Hayırlı olsun demişsiniz. Bir sürü güzel dileklerde bulunmuşsunuz. Çok Anne teşekkür bana ederiz diyor ki bu arkadaşlar. Enzalı. Evet. Gördüm ben onu. Arkadaşlar ben Epeyce bir katılaştı. Acaba tutkalı dökelim artık. Evet, Olacaksa bence. olacak. Olmayacaksa arkadaşlar olmayacak. Artık yapacak bir şey yok. Evet. Döktüm. Bakalım. Hepsini kullanıyorum. Evet hepsini kullanacağım. Dök. Neden hepsini anlamıyorum. Anca oluyor. Etkinlik Yavaş. gelince de koyardık. Üf çok kötü koktu. Bana koku gelmiyor. Hadi Olacak mı bastım. acaba? Dur. Daha var içinde. Bayağı bir şeymiş varmış içinde bunun. Anne bence çok katı olacak slime. Zannetmiyorum Azra. Ver. Sulandırırız. Dur. Tut bakayım. Ver de karıştırayım. Dur bir dakika Azra. Olacak mı zaten? Pek bir fikrim de yok. Anne boyasını kaybetti. Simimizin Arkadaşlar nerede şöyle. olduğunu biliyor musun? Korkuyorum valla bir kamera bir daha düşerse artık yapıştı kanlı bir de. Evet. Şu şekilde. Yapışıp kalır. Evet. Aa ne düşüyor? Ne düşüyor? Sen karıştır biraz ama çok dikkat et bak sen de düşürme sallama düzgün karıştır. Böyle mi? Sen kaseyi tutar mısın? Heh. Arkadaşlar Anne elinden tutkalı döktük bayağı bir. Bunu da içine Sıkı tut hayır az daha sıkı tut. Azra'cığım sıkı tut. Olsun ama ya. Bence de olsun. Bunu bence bekleteceğiz. Bence de buzdolabında. Pişireceğiz. Evet arkadaşlar slime'ımızı... Azra tutar mısın? Neyi? Kaseyi. Agucuk gugucuk. Agucuk gugucuk slime olasın. Agucuk gugucuk agucuk gugucuk agucuk. Baksana sulu bir şey oldu bu. Evet. Niye katılaşmadı? Evet. Bunu Anlamadım beklemesi gerek. Aha çamur oldu. Slime çamur oldu. Bence bu bekleyecek Azra. Bence de slime'ımız çamur. Onun içinde var daha. Kapağını kapat sen. Yine kullanırız. Var mı? Var. İyi o zaman bir tane daha etkinlik yaparız. He? Bunlar hemen etkinlik kitaplarımızı getiriyor. Hayır şimdi değil. Diş macunumuzda. Diş macunuyla tutkalla etkinlik yaparız. Yapma. Bak az kalsın kamera düşüyordu. Yapma. Ama
Ama evet arkadaşlar ben yılan gibi Az gidiyorum. da sallama masayı. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. İşte bir yerlere nereye gidiyorsan bir yerlere. Arkadaşlar bu sulu oldu yani. Bunu şimdi bence şey yapacağız. Azra Ne? bekleteceğiz. Bak şu an çok sıvı arkadaşlar. Nerede Şöyle bekleteceğim? tutkal da döktük. Ben gittim. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar. Evet dolaba yani bekleteceğiz bunu böyle. Balıkları. Arkadaşlar Arkadaşlar. kuyruğunu gösterelim. Ana. Evet. Dolaba koyalım arkadaşlar. Biraz bekletelim bunu. Buzdolabına. sonra Buzluğa koyalım anne. tekrardan İçine de buz atalım. size gösterelim. Diyorum. Evet arkadaşlar slime'ımız doldu. Şöyle gösterelim. Anam. O kadarcık olur. Şöyle yaysana parmaklarınızı batıralım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Dur. Yaydım. Şimdi. Bak şöyle dur Ne? arkadaşlar. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Anne aslında çıtıldıyor da bak. Güzel oldu güzel. Bizimki de- Şöyle koy parmaklarımızı koyalım. Şey yapalım. Dur. Bak anne böyle ya. Evet. Aa çok güzel. Böyle ses de çıkıyor bak. Evet. Böyle daha güzel oluyor. Aa! Ay pardon. Aa. Arkadaşlar okulda bir tane arkadaşım bana dayanamadı sarıldı. Demek ki çok zor tutuyormuş. Ben onu Evet. çok seviyordum, o da beni çok seviyor. Evet. Hadi arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Anne dur şunu göstermem lazım. Ne? Bak şöyle yoğulayım. Yoğulunca bak ne oluyor bak. Oo süper. Süpermiş. Hadi hoşçakalın. Bunu da koyduk, şeker de. Tuz. Tuz yani. Yani tuz şeker koymadık da tuz.